Öelge, mis muudab Enefit tehnoloogia maailma mõistes unikaalseks? Maailmas tegelikult on üldse väga vähe põlevkiviõli tootmise tehnoloogiaid. Et tööstuslikult on rakendatud ainult neli tehnoloogiat. Ja Enefit tehnoloogia nendest on üks kahest, mis suudab töödelda peenikest põlevkivi. Kõik ülejäänud töötlevad siis suure tükisuurusega põlevkivi ja nendel teistel tehnoloogiatel peenike põlevkivi jääb nagu jäätmeks, et nad ei suuda seda töödelda. Enefit tehnoloogia suudab siis kogu põlevkivi ära kasutada ja sellest õli toota. Ja teiseks eeliseks on see, et meie tehnoloogia siis energeetiline efektiivsus on oluliselt kõrgem. Ehk me suudame välja võtta sellest kivist lisaks õlile ka kogu energia. Et meie uus tehnoloogia toodab ka elektrit lisaks õlile ja ka gaasi. Ja kolmandaks on meie tehnoloogial väga madalad keskkonna emissioonid. Et õhuemissioonid on vastavad Euroopa Liidu keskkonnastandarditele ja ka tahke jääde, mis tekib, on tuhk, mida saab kasutada ehitusmaterjali või siis teede ehituses. Ja see on tehnoloogia, mis on välja töötatud täiesti Eestis. See põhimõte? See tegelikult selle kogu tehnoloogia ajalugu ulatub väga kaugel, et selle tehnoloogia väljatöötamist alustati juba Nõukogude Liidu ajal 1950-60 aastatel. Aga siin Eesti pinnal? No seda on enamasti katsetatud Eestis, aga viimase generatsiooni siis tehnoloogia on töötatud välja koostöö Eesti ja Saksa inseneride koostöös. Ja seda on nüüd tehtud alates aastast 2008 ja tänaseks on selle uue generatsiooniga jõutud siis uue tehase ehitamise keskpaika. Ja see on see sama tehnoloogia, mida Eesti kavatseb nüüd siis ka piirida taha hakata saatma? No, seda võib nii öelda, et see on see sama generatsiooni tehnoloogia, aga iga põlevkivi on erinev, et iga põlevkivi jaoks on vaja töötada välja eraldi nagu uus nagu mudel sellest tehnoloogiast. Et kõik need elementid on seal uues tehnoloogias samad, aga tuleb kohendada siis vastava põlevkivi omaduste järgi. Miks põlevkivi maailmas üldse nii vähe on kasutatud? See on maavara, mida on ju väga rikkalikult olemas. Põlevkivi tegelikult on selle kasutamine alati olnud seotud nafta hinnaga maailmaturul, et eelmine nagu buumiaeg põlevkiviõli tehnoloogiate arendamisel oli siis 1970-80 aastatel, kui nafta hinnad kerkisid lakke ja siis arendati seda tehnoloogiat. Peale seda, kui nafta hinnad jälle alla kukkusid, et siis lihtsalt õli tootmine põlevkivist ei olnud enam tasuv ja kogu see arendustegevus lõpetati. Ja eks see põhiline probleem ongi selles, et lihtsalt need nafta hinnad, mida on vaja, et see tööstus kasumlik oleks, on oluliselt kõrgemad kui siis toornafta pumpamisel. Aga tänasel taseme, tänased nafta hindade juures on selgelt kasulik põlevkivist õli toota. Ja tulevikus on nagu näha, et vähemalt need prognoosid, mis on, et nafta hinde ei lange vähemalt oluliselt. Ja pigem prognoositakse nafta hinna kasvu. Ja sellise prognoosi juures on kindlasti põlevkiviõli tootmine kasumlik. Te rõhutasite keskkonna aspekti. Põlevkiviõli tootmisel on suhteliselt palju jääke. Seda tuhka tuleb sealt ju väga palju. Ilmselt on see üks aspekt, mis maailmas tuleb murda. See mõtlemine, et põlevkivi tootmine ei ole puhas tehnoloogia. Et see on kindlasti õige, et keskkonna aspektid tuleb nagu ära lahendada enne kui seda tehnoloogiat on võimalik väga laialdaselt kasutusele võtta. Esimeseks sammuks meie puhul nende keskkonna, et murda neid müüte, et põlevkivist õlitootmine on keskkonna ohtlik, on just meie esimese tehase käivitamine Eestis. Ehk siis Enefit 280 tehase käivitamine järgmisel aastal ja sellega ma peaks
tõestama, et põlevkiviõli on võimalik toota keskkonnaohutult. Meie hinnangul õhuemissioonid ei ole mingi probleem meie uue tehnoloogia korral. Tahke jääk, mis tekib, ehk siis tuhk, on keskkonnale on võimalik taaskasutada ehitustööstuses ja teedeehituses. Ja ainukeseks probleemiks meie tehnoloogia korral on see, et on kõrged CO2 emissioonid, suhteliselt kõrged, võrreldes siis nafta pumpamisega. Aga ka CO2 emissioone on võimalik tuleviku tehnoloogiatega vähendada, kui see CO2 kinni püütakse ja see ladestatakse. See loomulikult teeb selle õlitootmise kallimaks, aga sellised võimalused teoreetiliselt on olemas, et need CO2, kui see vajadus peaks tekkima, on võimalik korstnast kinni püüda ja ladestada. Ja te ütleksite, et see on puhas tehnoloogia? Võrreldes teiste põlevkiviõlitootmise tehnoloogiate, see kindlasti on oluliselt puhtam tehnoloogia. Ja need riskid, mis näiteks on seotud nafta pumpamisel ka süvamerest, nagu me nägime siis Ameerikas, et selliseid katastroofilisi riske sellisel põlevkiviõlitootmisel kindlasti ei ole. Et need on, tootmine on lokaalne ja suhteliselt väikese mahuga. Ja katastroofilisi tagajärgi sellise tootmise korral on raske ette näha. Töö selle tehnoloogia arendamise nimel jätkub. Mille kallal te praegu töötate ja kuhu see suund on võetud, mis on tulevik? Täna või siiamaani me oleme fokuseerinud oma tegevuse Eesti põlevkivist õlitootmisele, et see tehnoloogia täiuslikkuseni arendada. Aga viimase sinna jõudnud? No me loodame, aga see töö muidugi ei lõppe kunagi, aga see ehituse või see, kui tehas valmis saab, see peaks näitama seda, et kui kauge me suutsime selle tehnoloogia arendada. Aga viimase aasta pooledes jooksul oleme ka fokuseerinud siis sellele, et tekitada endas võimekus arendada seda tehnoloogiat teiste põlevkivide jaoks. Täna meie tehnoloogiat on ainult rakendatud Eesti põlevkivi töötlemiseks. Tulevikus meil on juba täna näha, et me peame tehnoloogia arendama siis Jordaania põlevkivi töötlemiseks ja USA põlevkivi töötlemiseks. Selleks oleme me ehitanud laboriseadme, mis on siis väikse kujuline koopia meie tehnoloogiast, kus on võimalik siis laboris katsetada erinevatest kividest õlitootmist. Samuti oleme hiljuti otsustanud, et me ehitame suurema pilootseadme, kus siis juba peaaegu tööstuslikul suurusega tehases me suudame erinevaid põlevkivisid testida ja nendest õli toota. Ja nende seadmete peal katsetades ja teste läbi viias me suudamegi projekteerida uusi tehaseid nii USA kui Jordaania põlevkividele kui ka kõikidele teiste põlevkividele, mis maailmas leiduvad. Eesti põlevkivi on orgaaniliselt suhteliselt rikas, seal on palju see orgaanilise ja pae protsent on, aga ütleme, mida te peate sellest tehnoloogiast tegema siis teisiti, kui ütleme, Jordaania põlevkivi on energiavaesem, ma ei tea, kuidas USA põlevkivi seis on, mida te peate seal muutma, kas mingi põhimõtteline aspekt tuleb ka muuta või kuidas te kohandate seda tehnoloogiat? Tegelikult see orgaanika sisaldus väga palju ei määragi selle tehnoloogia iseärasusi. Seal on palju teised parameetrid, põlevkivi parameetrid on veelgi kriitilisemad. Ehk näiteks niiskuse sisaldus, kui Eesti põlevkivi sisaldab 10-12% niiskust, see niiskus tuleb sealt kivist enne välja saada, sest see vastasel korral see läheb õlisse, veena ja võrdluseks siis USA ja Jordaani põlevkivid sisaldavad väga vähe niiskust, ehk 1-2%. Selles mõttes see tehnoloogia nende Jordaani ja USA põlevkivid jaoks on natuke lihtsam, et seal selle niiskuse eraldamisega võibolla ei tulegi tegeleda.
teine aspekt selle tehnoloogia arendamise juures on, on et mis, mis selles õlis või milline see õli välja hakkab nägema, kui see toota siis Jordaania või Eesti põlegivist, et, et need õlid on täiesti erinevad üksteisest. Ja seal tulevad juba mängu õlitöötlemise protsessid, mis hakkavad kardinaalselt erinevad üksteisest. Et kui Eesti põlegivi õli korral meil on väga suur hapnikusisaldus, mis muudab selle õli väga ebastabiilseks, ehk ta vananeb ajaga, siis Jordaania põlegivis on väga kõrge väävlisisaldus, ehk seal õlis on peaaegu 10% väävlit. See väävel tuleb selleks, et seda turustada, seda õli tuleb sealt välja võtta. Ja USA põlegi korral on väga kõrge lämastikusisaldus, mida jällegi kütustes ei soovita, soovita näha. Et, et USA põlegi korral tuleb sealt õlist lämastik välja võtta selleks, et seda õli turustada. Nii et kui te hakkate seda tehnoloogiat eksportima, siis praktiliselt pidevalt tuleb sellist ühte seadet, mida siis saadetakse maailmas ei ole, seda tuleb pidevalt kohandada, vaadata. Ja täpselt nii, et iga põlegivi on, on oma omadustelt erinev ja see tehas tuleb projekteerida selle vastava põlegivi tarvis. Et siin ei saa võtta Eesti tehast ja seda lihtsalt kopeerida seda ja igale poole maailmas, et, et see tehnoloogia tuleb arendada vastava põlegivi jaoks ja seal enne tehase ehitamist on, on väga pikk arendusfaas, 3 kuni 4 aastat, et et see tehas paperi peal valmis saaks projekteeritud ja peale seda saab alles ehitama hakata. Kuidas te näete Eesti põlevkivitööstuse ja kogu selle Eesti tehnoloogia, põlevkivitehnoloogia tuleviku? Kas selles saab siis Eesti riigi, no, kuidas öelda, kulla auk tulevikus? No, meie vähemalt Enefit tiimiga näeme, et, et praeguste naftahindade juures tasub põlevkivist õli toota. Ja meil on olemas siis teadmised, kogemus ja oskused arendada see tehnoloogiat edasi kõikide maailma põlegivide tarvis. Ja kui me suudame oma esimeste teadustega tõestada, et, et see tehnoloogia töötab ja on keskkonna ohutu, siis kindlasti on, on väga suured perspektiivid neid tehased ehitada kõikele maailmas, kus, kus põlegivi leidub. Öelge lõpetuseks veel, kui suur see tiim on, kes selle tehnoloogia kallal siin Tallinnas töötab? Tegelikult on tiim nagu väga rahvusvaheline, et, et meil on koostööpartnerid Autotekis, mis on Soome Saksa tehnoloogiaarenduse ettevõtte. Samuti on meil inimesed oma õliteaduses, kes on kaasatud selle tehnoloogia arendamisse. Ja meil on ka erinevaid konsultante mujal maailmas, et kogu selle tiimi suurus võib-olla on mingi 20 inimest, kes, kes igapäevaselt sellega tegelevad, aga erinevates etappides on väga palju erinevaid rahvusvahelisi konsultante kasutud või, või siis projekteerimisfirmasid. Tegemist on juba sellise omamoodi globaalprojektiga? Kindlasti, jah.